Komið sæl og verið velkomin í Ísland í dag. Stefán Karl Stefánsson reyndi meðal annars fyrir sig sem járnsmiður og trillukarl áður en hann var leikari. Já, nákvæmlega segja reyndar að hann sé ofvirkur, sumir reyndar velvirkur, drífandi, uppátækjasamur en umfram allt fyndinn. Já, við skulum sjá nærmynd af Stefáni Karli Latabæjar skúrki. Jú. Velkomin á söngkeppni Félags framhaldsskólanema á Hótel Íslandi 1995. Og hér kemur kynnir kvöldsins. Stefán Karl Stefánsson! Hann náttúrulega hefur alltaf verið rosalega skemmtilegur strákur. Alveg bara frá því að hann var lítill. Og engin svona molla í kringum hann, sko. Hann mjög skemmtilegur, það er aldrei, never a dull moment í kringum Stefán. Ofvirk týpa. Hann er hrikalega duglegur, hann fylgir sér, ítinn, talar mikið, fyrst og fremst bara duglegur og skemmtilegur strákur. Svolítið krefjandi, alltaf verið það. En voða ljúfur svona mömmu og pappa strákur. Stefán Karl fæddist í júlí-byrjun árið 1975, sonur hjónanna Huldu Karínar Ólafsdóttur og Stefáns Björgvinssonar. Hann ólst upp í Hafnarfirði og gekk í grunnskóla þar. Hefðbundið námi átti lítinn áhuga hjá Stefáni og eftir 1 ár í Flensborg og 2 í járnsmíðanámi við Iðnskólann í Reykjavík sættist hann við örlög sín og sótti í leiklistaskólanum, þaðan sem hann útskrifaðist árið 1999. Síðan hann útskrifaðist hefur Stefán komið víða við, leikið í leikhúsi, bíómyndum og sjónvarpsþáttum svo eitthvað sé nefnt. Hann vakti svo heimsathygli í hlutverki Glannaglæps í Latabæ og flutti frá því til San Diego þar sem hann býr með konu sinni Steinunni Ólínu Þorsteinsdóttur og börnum þeirra 4. Hann var náttúrulega alltaf að leika eitthvað og fíflast, sko. Hann kannski var að labba eftir götunni eða eitthvað eða við vorum kannski inn í búð eða eitthvað og þá þóttist hann sko ganga á veggi eða lausastura eða dýrastafi og allir alveg hlupu til, sko, hann alveg hendist þið vitið frá og allir hlupu til og ég held að barnið væri stór slasaður en hann var náttúrulega ekkert að honum því hann var náttúrulega að leika þetta svo flott og ég alveg dauðskammaðist mín og hverslega segjulega illa alin upp drengur þetta væri en ég hló náttúrulega í laumi að honum því að ég hefði bara gaman á honum, sko. Coca-Cola-verksmiðjan nú að brenna. Ástæðan fyrir því svo að það hrapaði Concorde-flugvél ofan á hana og hún sprakk. Við skulum líta á það nánar. Hann náttúrulega bara stoppaði ekki. Það er bara einfalda svarið. Og það var endalaus einhver fíflagangur í honum, sko. Svo þegar hann var 12 ára, sko, þá hann náttúrulega, sko, það var stofnað unglingaleikhús í Hafnarfirði sem var náttúrulega alveg frábært. Og Davíð Þór Jónsson var þar og Stefán Karl náttúrulega leiðtogalega upp til þessar stráka sem voru í bænum að leika. Og hann fór sko þarna niður og hann sópaði gólfin og þreif klósettinn og hann gerði aldrei heima hjá sér því að hann vildi sko komast þarna upp á sviðið. Og svo komst hann upp á sviðið þarna og þá naut hann sín alveg í botn. Ég held að hann fyrsta leikriti sem hann lék í, þar lék hann held ég 5 hlutverk, sko. Og gerði það alveg með glasi bragð og hann lék sko þýskukennara og dönskukennara og allt konur. Hann var mjög klár í því að leika konur. En þó leiklistin hafi verið augljós starfsvettvangur ekki þar með sagt að Stefán hafi ekki prófað sitt hvað annað. Hann fór að læra járnsmíði. Hann tók pungapróf og við ætlaði að vera trillukarl, sko. Var alltaf nema bryggju. Og svo var það flugið, hann elskaði náttúrulega allt sem tengdist flugi. Stefán nældi sér einmitt í einkaflugmarspróf og hóf nýlega að læra á þyrlu. Hann hefur í ofanálag unnið sem knattspyrnudómari á KSÍ og verið aflýsingasöngvari hjá Stuðmönnum, svo eitthvað sé nefnt. Aumingi Jesús. Gísli Rúnar Jónsson nágranni Stefáns vestra.
Þeir gáfu líka nýlega saman út plötuna í túrett og moll en titillinn vísar í fjölda kvilla sem hrjáir þá félagana báða. Stebbi og ég fann það strax sko með hann unga mann sko að við ættum örugglega samleið. Hann var víst ekki sammála, jú, hann var það. Því að hann var með öll heilkenni síðan með, hann með túrett eins og ég, hann var með áráttuhegðun, hann með athyglisbrest og svo framvegis sko. Og Stebbi svona gott dæmi mann sko, ég ekki að segja að ég hef náð langt, síður en svo. En Stebbi svona dæmi einstakling sem að kemst yfir öll þessi og yfirstífur allan vanda, dyslexíu og alls konar trums og nær þetta langt. Hann til dæmis þegar hann komst var valinn til þess að leika Grinch sko. Þá hitti ég sko aðstandendur meðal annars höfundana og þeir voru rétt að byrja að æfa með honum sko og þeir voru svo hissa og svo gaman að sjá þeir sko og þeir hvað þeir máta hann að verðleikum sko, þeir voru svo gáttaðir, þeir voru aldrei séð svona hæfileika og við vorum í samkvæmi og þeir töldu fyrst, svo getur hann þetta og svo getur hann hitt og hann getur þetta og ég segi já ég veit það, svo fór ég að telja hérna, hafði ég heyrt hann spila harmoníku, við þrjú og þá bara settust þeir á rökstóla og ákvaði endilega að setja inn harmoníkuatriði í Grinch, ég man ekki hvort það gerðu það. Svo segði hann, hafði þið heyrt hann syngja eins og messosopran, eins og söngkona. Og nú heyrum við í honum Stefáni Karli, eini maður á Íslandi sem getur sungið nákvæmlega eins og kona. Þetta arftæki Latta, skemmtikraftur framtíðarinnar, aðeins hér, gerðu svo vel. Sumarið komið við sæinn og sólskinið ljómaðum bæinn. Hans helstu kostir eru náttúrulega það að hann duglegur og hann óhræddur við að bara láta vaða. Það ekkert hver sem að myndi til dæmis láta vaða í að rífa upp fjörumanna fjölskyldu og elda einhvern Hollywood-draum. Það þarf kjark til þess. Hann skemmtilegur og hann góður og traustur vinur. Allt sem honum falið að gera gerir hann mjög vel. Svona samkvæmur sjálfum sér og mér finnst það líka gott að hann vill alltaf hjálpa einhverjum, láta eitthvað gott á sig leiða. Það finnst mér frábært. Hverjir eru hans helstu gallar? Hann talar rosalega mikið. Hafa hann ekki áhuga á hlutunum, þá hefur hann engan áhuga og þá ekki séns að toga hann inn í það, jafnvel þó hann þurfi að sinna því. Hann kannski svolítið fljótfær stundum. Og það mjög fyndið að fylgjast með honum sem við byggum saman upp í Woodland Hills. Hann kom með svona 15 hugmyndir að handritum yfir daginn og rauk út sko. Og þá urðum við að hlusta á það, skilur við, sko. Það rauk hann og það var saman hvað við vorum að gera. Við vorum að fara yfir eitthvað handrit eða eitthvað. Og þá byrjaði hann að lesa, skilur við. Við urðum bara að hlusta. Það var engar undankomu auðvið. Sko. Samt hefur hann hæfileika að hann getur líka hlustað. Nei, hann bara svo skemmtilegur, hann rosalega skemmtilegur karakter. Já, hann einhvern veginn virðist alltaf ná að toppa sjálfan sig. Ég get alveg trúið eftir 5 ár, þá verðum búin að ná einhverjum samningum, bíómyndasamningum eða hvernig það hérna úti líka sko. Ég bara, eins og sé, mér finnst hann alltaf ná að toppa sjálfan sig.